Felly Rhys, ti'n nôl ar S4C, mewn cyfres sydd wedi cael gymaint o sylw cyn iddi ddechrau hyd yn oed. Ond beth ydy'r beithion di ar gyfer y gyfres newydd yma? Wel, fi gobeithio bydd yn llwyddiant. Fi wedi bod yn rhan o'n y fer sy'n cychwyn. So fi wedi bod yn rhan o trio creu'r cymeriad yma hefyd. So gobeithio, mae'n fel plant i ni yna, ond fe. So, mae rhaid i'r plant mynd mas i'r byd, a mae rhaid i'r byd dylian nhw, gobeithio. Matthias. O Tom Matthias ydy dy gymeriad di. So ni rhyw fymryn amdano fo. Sut berson ydy o? Wel, boi o Ferthyr. Well, he is now. Na, mae fe wedi bod hyfforddiant yn Hendon fel copa, o'r Brifysgol yn Gaerdydd, syth i Hendon. A mae wedi codi trwy'r ranks i'r lefel yma, DCI. Wedyn, mae rhywbeth yn digwydd yn y Met yn lan yn Llundain. Rhywbeth fi ffili datgelu ar hyn o bryd. A i sent somewhere remote. A mae fe'n benni lan yn Aberystwyth fel DCI. A fi'n meddwl, mae fe'n disgwyl dim lot i ddigwydd na. Ond mae fe'n cyrraedd ar noson gwyllt. Lle mae'r llofruddiaeth yn digwydd. Sy'n i chi, byddwn ni'n troi rownd, ni'n dod nôl yn y car, a drifo ffwrdd, oce? Sori, sir, ni'n mynd swyddoli. Ond i bant o'n gyda'i chi. Mae'n iawn. DC Lloyd Ellis, sir. A wedi bod yn edrych mlaen yn fawr iawn i gwrdd â chi. Ie, rownd y cornel, sir. Os yw ti'n mynd ati i greu cymeriad, ydy'r cymeriad yn dod yn hawdd o'r deialog, neu wyt ti gyfo siarad efo'r sgwenwyr, wyt ti'n dod i wybod cefndir y person cyn mynd ati i greu o, neu beth ydy'r broses di? Efo'r drama yma, o'n i'n awyddus iawn i gael backstory, yn really gadarn, i trio embed him, neilo fe reit lawr, lle oedd e'n dod o, pwy oedd ei deulu fe, beth oedd e'n licio wneud, beth oedd e'n troi ymlaen, beth oedd e'n cysau, pam oedd e'n mor unig, pam oedd e'n redeg. So, o'n i ffili, unwaith gathen ni'r blueprint na, ac o'n i'n rhan fawr o trio creu na efo'r cynhyrchwyr. Then you stick to the blueprint, no matter what. Oedd o'n gyfnod seithi hir iawn mewn tymheredd ofnadwy, oedd o'n un o'r geafau mwyaf llwm yng Ngheredigion. Ac i wneud pethau'n waith, oeddech chi'n ffilmio yn y ddwy iaith. Ond faint o herw oedd hynny i ti fel actor? Wel, be fi'n neud pan fi'n gweithio yw trio... Fi ddim yn poeni lot am llunellau. Bydd lot o actoria mas fan yna yn chwerthin, a maen nhw'n nabod fi. Ond fi ddim yn poeni lot am llunellau. Fi'n credu taw peth olau chi'n neud yw dysgu llunellau. Be fi'n neud yw trio dysgu ystyr pob olygfa a ystyr y stori. Os fi'n nabod yr olygfa o tu fewn, pan am i'n neud e wedyn, mae'r geiriau jyst yn llifo. Ond, oedd rhaid i fi weithio'n galetach yn y Gymraeg, achos dyw Cymraeg ddim yn dod yn naturiol i fi. Mae rhaid i fi feddwl amdano fe pob tro. So, i ddefnyddio analogy tren, yn Saesneg, mae'r tren yn dod a mae'r geiriau yn llifo a fi ddim yn meddwl amdano nhw tra maen nhw'n dod mas. Ond yn Gymraeg, fi'n gallu gweld y carriages ma i gyd, a maen nhw'n llawn geiriau wedi jymblo lan, a sdim clem dy fi beth mi'n mynd i weid nesaf. O fi'n gobeithio bydd y geiriau llunellau yn ffurfio cyn nhw ddod mas, ond fi'n ymwybodol iawn o carriage reit lan fyna yn wag. Sdim llunellau yna fe o gwbl. A fi'n meddwl, oh please God, please llen mi, please llen mi. Na, a fi'n stopo. Doedd nhw'n really frustrating. A sdim ots os o'n i wedi aros lan trwy'r nos yn trio dysgu llunellau Cymraeg, I would always ffind fe'n anodd, ti'n mwyn? Nag e, bai fi oedd e. Nath Helen beio ti, Hywel. Fyna pam y ti'n grac. Nath i weiddio arno ti. Galw enwer arno ti. Fyna pam nes ti nafu hi. Hywel! Nes i ddim nafu! Nes i'n twtio i nes i ddim! Na ddigon. O ti'n dweud efo hwnna, di'r Gymraeg ddim yn dod yn naturiol i ti, Saesneg, oedd iaith yr aelwyd yn deg, sydd fagu ym Merthyr Tydfil. Ac eto, dy rieni yn penderfynu dy ddamfon di i ysgol Gymraeg, ysgol Rhydfelen, ond be oedd y rhesymeg? O'n i'n credu falle nhw'n meddwl oedd e'n tocyn mas o'r cwm falle.
oedd yr addysg Gymraeg ar y pryd yn y 70au yn credu yn well. Lot o cyfled i chi i wneud pethau efo'r arts, i canu, i actio. Ac oedd tad yn fam, Jack, oedd e'n dod o Aberdâr, ac iaith gyntaf fe oedd Cymraeg. Ond oedd e ddim yn siarad efo ei ferched yn Gymraeg, oedd yn od iawn. Ac oedd e ddim yn siarad efo fi yn Gymraeg. Ond i'n credu oedd mam wedi dyfaru na, ac oedd hi moyn i fi siarad Cymraeg. So oedd ysgol ath hi i ysgol Queen's Road yn Merthyr. A wedyn, pan oedd hi'n fach, a nath yr ysgol na troi mewn i ysgol Santes Tydfil, yr un adeilad oedd e. So oedd un o wythau sydd anfon fi fyna, tymod. Thank God, achos byddai ddim yn sicr ddim yn ystod fan hyn i siarad efo ti os nag yn nhw wedi gwneud y penderfyniad yna. Achos ysgol Rhydfelen enwog iawn, y myd y ddrama, ond pa bri nes di ddarganfod bod ti'n serenu yn y pwnc? Oedran ifanc? Seren, lwcus fi'n meddwl. Nes i ddim amser da o gwbl yn ysgol gynradd. Ond pan nes i lawr i Rhydfelen dosbarth 1, dosbarth 7, maen nhw'n gael o fe nawr, oedd rhywbeth o enw drama, a nath nhw just gweud, mae fe'n ffynnu, gallai fe wneud rhywbeth efo hwnna. Yna beth yw ti, really, chaneli personoliaeth rhywun mewn i cymeriad arall, a nes i just cymryd iddo like duck to water, a Joyce i fe mas draw. Nes i gwario'n addysg fi, really, chwarae byty. Wedyn ges i expelo pan o'n i'n nghanol neud lefel A. Dath drama ddod i achub fi to, ti'n mwyn? Byddai bywyd ar plant na wedi bod mor wahanol sy'n rieni nhw wedi gwneud i dyletswydd. A rhoi magwraeth dechau iddyn nhw. Byddai bach rwyd y lawr dros dy geg pan ti'n peswch peripig ar y drwyn o flaen pobl eraill. Byddai bach sy'n bwysig. Na gyd mae unrhyw blentyn angen yw sicrwydd. Gwybod bod rhywun yn eu caru nhw. Ond mae rwan, hefo'r gwyll, yn cael ei ddangos i gynulleidfa ehangach Denmark, Lloegr, chydig bach o bob man. Be di dybeithio, ynddi? Mae'r gwyll yn fwy pwysig na pwy sy'n chwarae'r prif cymeriad. Mae'n fwy pwysig na fi, so fi eisiau'r drama i lwyddo oherwydd bod e'n drama dda iawn, wedi cael ei sefydlu'n dda iawn, wedi cael ei sgwennu ac yn cynhyrchu'n dda iawn, a mae pawb yna fe yr un mor pwysig. Ystyried fi, pwy o wyr, ti'n mwyn? Falle na i ddim gweithio to. Mae'n wastad yn bosibilrwydd i actor, ond licen ni bod y drama yn sefyll ar ei rhad ei hunan. Wel, pan ti a fi'n dod nôl sy'n gilydd mewn 5 mlynedd, lle fyddi di? Up a Cwmtwrch, Derry, where the buses don't go. Fi ddim yn siŵr, fi ddim yn siŵr. Yn hapus, dal yn fyw, sicrwydd efo mhlant i. Na beth sy'n bwysig i fi, really. Gobeithio allai cynnal ennill arian, gyrfa fel actor, ond, ti'n modd, you're only as good as your last take. Byron. Ambulance, please. Street of Wine, SY 23.